accroupissement. Bien tard, quand il se sent l'estomac écœuré, le frère Milotus, un œil à la lucarne, d'où le soleil, clair comme un chaudron récuré, lui darde une migraine et fait son regard d'arne, déplace dans les draps son ventre du curé. Il se démène sous sa couverture grise et descend, ses genoux à son ventre tremblant, effaré comme un vieux qui mangerait sa prise, car il lui faut le poing à l'anse d'un peau blanc, à ses reins largement retroussés sa chemise. Or il s'est accroupi, frileux, les doigts de pied repliés, grelottant au clair soleil qui plaque, des jaunes de brioche aux vitres de papier, et le nez du bonhomme où s'allume la laque renifle au rayon, tel qu'un charnel polypied. Le bonhomme mijote au feu, bras tordus, lit au ventre, puis sent glisser ses cuisses dans le feu, et ses choses se roussir et s'éteindre sa pipe. Quelque chose comme un oiseau remue un peu, son ventre serein comme un monceau de tripes. Autour dort un fouillis de meubles abrutis, dans des haillons de crasse et sur de sales ventres. Des escabeaux, crapauds étranges, sont blottis, au coin noir. Des buffets ont des gueules de chantre, qu'entr'ouvre un sommeil plein d'horribles appétits. L'écœurante chaleur gorge la chambre étroite. Le cerveau du bonhomme est bourré de chiffons. Il écoute les poils pousser dans sa peau moite, et parfois, en hoquet fort gravement bouffon, s'échappe, secouant son escabeau qui boite. Et le soir, aux rayons de lune qui lui font, au contour du cul des bavures de lumière, une ombre avec des tailles se croupit, sur un fond de neige rose ainsi qu'une rose trémière. Fantasque, un nez poursuit Vénus au ciel profond.